kidona hi mai hei, US bang lauhuaina kidona tampi tak om, tua kawmkal ah ei pen Pasian thu lunggulh ngiat, i nasepna khempeuh off day la mate. Hih tengah Pasian thu lunggulh ngiat a pai cih pen Pasian zong lungdam mahmah ding hi lung hi. Tuni in ah kei pen thugen ding siama zing kei in hong ci, Zoom pan a nang naupangte koi dan a pantah ding cih dan hong gen lecin hong cih ciangin ah ken, kei sang midang khat hi leh hoih zaw inteh, kei tua dan cin nial in ah, tua ciangin ah man phone tawh hong hopih in, khat nong hih thei dia cih ciangin ah ka ngaihsutna bang lut hiam cih leh, aw, bang hang a kei Pasian nasem hi na, hih thu hong kipiak pen bang hang a nial nial mawk ka hiam mate. Hih pen kei sep ding hi mawk lo maw ci-in ah lungdam takin ah na sang ing maw, siama Cing Khe Pun zong tungah zong lungdam ing. Tua ciang ka nupi tite kiangah kei thugen ding ka hih ciangin ah thu ngetsak vo ka ci a, ko nang hong muang ngiat, ko nang hong muang lua cih ciangin ah hong ci-in ah, tua pen kei confident hong neisak mahmah e. Kei pen bangmah hi vet lo, ahih hang amah muan cih ciangin muang e. Lungdam mahmah e, ka lawmte na muan cih ciangin muang ahih ciangin ah Topa'n hong ompih ngiat ding cih lamen ing maw. I Lai Siangtho bulphuh ah pai kik ni. Kap kawmin puankhia in a tuh ding khaici a pua mi in lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Late nambat 126, tang 6na mate. Leitungah pen hih tengah i Lai Siangtho a en lehang nui lawhlawh a hong pai ding in ah, buhlomte hong pua ding in ah, buh ding ci lo mate. Leitung pen Pasian nasepna ah i nuamsa mahmah ding cih bang hi tuan lo mate. Haksatna zong i phut khak hun om ding. Ahi hang hih leitung pen in ah a tawpna hi lo mate. Hih leitungah i khitui luang khempeuh vantungah i lungdam nading hi. Amen. Tua leh Pasian nasep nadingin ah bang kisam masa pen hiam? Bang kisam masa pen lo Pasian nasep nading a? Lung a tamzal lung kiniamkhiat. Itna kisam masa pen a ci om, bang kisam masa pen sa lo? A dangte. Kiniamkhiatna le lungsim. Hiam le, i vekin sim khawm ni. Gensiamna bekin a sang thamcing nasepna suaksak lo a, a kiniamkhiat le a tamzal lungsim nei mite tawh Pasian in na sem nuam zaw hi. Amau le amau kimuang a, Pasian tungah 99 a kipiakhia galkap honpi sangin 100 ah 100 Pasian tungah a ki-ap mi khat bek tawh Topa Pasian in na sem thei zaw hi. Amen. Tuni-in ah Pasian nasep nadingin buaih na ngah kul lo mate, buaih ngah ding zong a cih ciang na pilna ding hi lo a ci hi lo. Sum tampi tak zong na neih masak kul lo. Na hauh mahmah kul lo. Buaih PhD bang na ngah kul masa lo. Kiniamkhiat in ah a tamzal na Pasian kiangah 100 ah 100 na ki-ap a leh tuni-in numei khat na hih hangin ah Topa nang hong zang thei hi. Hih thungetna laibu kici in ah, hih pen Sia Khai Pu in ah Manglai ah hong translate sak in ah, kihawmkhia nai lo. Ko Gaimonte pen ka hamphatna uh ah, Sia Lian Pau in ah Gaimon pen Nazareth khua hi in ah, Nazareth khua dan hi in ah, Nazareth khua pan in ah Topa Jesu khangkhia, tua dan ah Gaimon pan ah khangkhia naupang khempeuh pen a misuak lo om lo hi, ci se, nunga youth camp ah Sia Sing Bawi tawh, Sia Tup Liante maw, tate tawh, Lut Limte tawh an ne khawm khan, ei buai, ei te i giat leh Gaimon pan vive hi ve hang e, ci na. Oi, ei, mi thupi vive. Ci se maw. Mi thupi sak lo hang, ei thupi kisak, mi thupi. Na ci na. Ei le i lungkim ding maw, mi thupi sak se lo maw. Ei thupi kisak, Pasian ta mate, Pasian i lungmuan pi, ei thupi kisak ding hi zia mate. Ina, hih laibu pen ko tu laitak, zingsang Sabbath ni zingsang nai 8 le lang sima ko kikhop ma kituah ina, ahi thei sun teng ina, hih laibu pen i Sia Khai Pu hong translate sak pen ko edit kawma sim sim ina a kiatnate hi ina, ka hih hih laitak uh a sawt lo ang kithoh thei ding maw. Tua ina, Satan ina a lau mahmah, a kihtak mahmah khat bek om hi ci. Leitungah pen ei, the great controversy ci ina, Satan le Jesu a kidona ei a nungta hi ve. Tuni ina, Satan a, Jesu a ding na kizat kei a leh, Satan a ding a kizat hi zia. Nam nih bek om zia. Pasian na i sep nop kei a leh, Satan na sep cia. Tua hi ciangah hih leitungah i kidona sungah maw, ei a dingah thupi kha gal dona, nisima i dona, zingsang i thawh tunga bang hi ding, Lai Siangtho sim ding maw, sim lo ding. Hih kidona sungah a om den. Tua kidona a lauhuai a kihtak penpen in a hi leh thungetna hi ci ei guai. Pasian in ah amah tawh kiho ding tha hong pia nuam lua, a ready sa amah om sitset in ah en tua pen gen nuam vet lo. Tun, hih tengah maw, leitung galvante khawng, Donald Trump khawng, Satan a dingah baih lua, amah i ci hei hei thei ciang, hih a kawi, hih ci a lon le lon thei maw. Ahi hangah kiniamkhiat taka Pasian mai-ah mi siangtho khat i thumna pen Satan in ah kihta penpen hi ci. Amen. Satan in Donald Trump sang nang hong kihta zaw thei. Bang hang en kiniamkhiat taka thu i nget nak leh Satan a dingah a lauhuai penpen galvan in ah thungetna hi. Tuni in ah hih tengah ei nupite maw, a diakdiak in ah numeite thunget a hat mate, i pasalte a ding, i tate a ding in ah thu a ngetsak ngiat Jesu tawh a kizom den nupi numeite Topa in hisak ciat ta hen. Amen. Pilna na kisap uh leh Pasian kiangah thu ngen un. James a lian 1 a neu 5 mate. Pilna i kisap leh Pasian kiang ngen ding hi lele. Ei bek i pa pen na khempeuh pia thei. Ken lawmte kiangah ci zel kai ve, ka nupite kiangah. En tu laitakin ah, i kumpipa in ah hong pai den ah hei san uh. Hiah MAF pawlpi ah hiah kikhawm khempeuh kiangah na deih peuhpeuh hong pia ding, na ngeih peuhpeuh hong pia ding. Na gensak o, hong ci kei le kei bang, hei, Donald Trump in a kei pen a thugen ding a sawn nang bang deih ni a, nang bang deih. Kei proud mahmah ding e, kei kiphasak kei ding e, kei kumpi pan a ama nasem ding a hong sawn. Kei kisa thei tak a, gen ziahziah ding, kei zum vet lo ding. Tua leh Donald Trump tawh a teh thei vet lo, vantung le leitung a bawl na kisap pen tawh hong ngen o, kei ready sitset ci-in a, ei a ding a vantung a om in a, ei tuapa a ding a bang hang maizum ding. Amen. Hiah Lun in a mission news ka gen ding pen kei ka maizum lua, kei mi mai a ding e lo ci. Lun kiangah Mary zong, Topa Jesu nu zong nungak kim lai hi takin a, nungak siangtho sitset ahi laitakin vantungmi in a hopih a, na gil sungah nau na pai ding hi ci. Ngaihsun dih a ua ei numeite, nungak a gai cih thadah i pasal neih tu i gai pen zum cih ta zum lai hi te hang mate. Kizum in a, min a lai saite ko bang ka kiten huh khit uh a kha nihna ciang gai pai cia. Ni hi te hang zate sai sai aw khong ni gen ding khong e. Ei lungsim a e. Kizum veve maw, kizum ai hang maw. Hi Mary pen zum lo, bang hang a zum lo. A lungsim ah aman genkholhnate na sim, Lai Siangtho na sim, Pasian tawh na kizom ahih ciangah mite gen ding amah lungsim ah buai vet lo. Amen. Tuni a, Pasian thu i tangkona Facebook pan ahi zong, YouTube pan ahi zong in a, i biakinn sungah mite mai-ah Pasian hoihna i pulak ding pen mai ci ngiat lo ding. Amen. Ei Donald Trump a ding a gentehna in thu hang kisa leh kipak lua kisa, kisa thei kei in a, hong mai a ko bang ci nuam kei ding mate. Tua ahih ciangah van le lei a bawl Pasian a ding in a maw, kisa thei ding hi hang maw, zumpi vet lo ding. Ei bang Pasian pawlpi man, Seventh Day ko bang hi leh ka pa pastor hi in a, oh, ka pasal bang pastor, pastor ci kei in a, khat veivei ciangah mi mai bang pastor te zing kitheih ding bang maizum, bai a maizumpih ci ding maw. Zum ding hi ve lo. Hih nasem, hih mate thuman sungah hong puak Pasian hangah kisa thei ngiat ding. Zum vet lo ding maw. Ina, hiah Evangelism laimai 466 ah Pasian nasem a hiang tampi tak om in a, numeite in zong i Topa a ding zai takin a, a sep theih uh tampi om hi. Khristian numei nasem tampi tak kisam hi ci. Tuni in a, ei tek bek hi lo, online pan a ngai numei khempeuh Pasian in a ama nasem ding a hong deih hi ei maw. Tuni in a i lungsim ah Topa kei koi teng ah koi lam ah ka kizang thei zang. Mate, ci-in a Kha Siangtho in a i lungsimte hong hopih ngiat ta hen. Amen. Hih Dorcas cih pen Kawlgam ah i om lai in a, ei pen Dorcas te kici mate. Ena hih pen, ei Dorcas pawl cin Dorcas te an tham cih hong kihi maw. I numeite thu i gen nak leh hih nu thu pen a pha lo thei lo. Hi in a Dorcas pen, Sawltak lian 9 a neu 36 pan 42 sungah kimu thei in ah, amah pen a min pen Tabitha zong kici in ah, Joppa khua a teng. Amah i hih theih pen ahih leh thim tawh set tawh zong ci kei guai. Thim tawh puan khui khui in ah, a puan khuite pen li hawmhawm ci. Tua tawh Pasian na sem. Tunin thim tawh khut tawh a khui thei lo i om hia? Om lo, hih mun sem thei ahih leh en zong bang hang sem thei lo ding na ci uh na. Pasian tungah ki-ap ding i sep khat peuhpeuh, a themcik no khat peuh i ki-apna pai Pasian in tua peuh hong zang thei. Amen. Ngasa tawh nih leh moh nga naupang no khat in a tawi lingleng pen Jesu khut sungah a piak ciangin ah mi 5000 in ah hong kham ziau. Tua 5000 a vak Pasian pen tuni in ah nang le kei zong hong ngen o, thupha hong pia ding hi ci a hong ngakngak Pasian hi. Amen. Hiah i vekin sim khawm ni maw, Roman a lian 12 a neu 4 panin ah 6, i pumpi tungah, i pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni. Tuni in ah nang bang siamna nei? Khat le khat i siamna kibang bel lo. Kei bang hi leh, bang siamna nei ka hi tam mate, la sa siam om, la puak siam om, zani bang, manthan la, la om puak e. Tuate khong i siamna kibang vet lo. Pasian in, pawlkhat pen ah ken talent nei lo ci miumeu. Talent nei lo khat zong lo. Na sek a nuam i sakte hi talent hi ziam. An neknek khong nuam sa le zaw i talent. Talent khat mah e, pawi khong bawl ding na sam ding. An hong ne nuam, an hong pi ne nuam le kei lo maw, i lungsim mah lo e. An neknek lo Pasian a sak ta khat mah e. Talent khat te peuh kinei maw. Tua lak panin ah bang thu gen lo te hiam cih leh pasal huhna tawh Pasian a sepna. Kei bang pen maw, i pasal i neih nak leh, i pasalte huh ding cih maw. Hiah Piancilna a lian 2 a neu 18 ah. Tua ciangin Topa Pasian in mipa amah buak om ding hoih lo hi, amah tawh kituak a huh ding khat ka bawl ding hi, a ci hi. Eden huan na ngaihsun bawk, na kithau a Eden huan na koih leu cin. Adam pen singkung lo a hoih mahmah, ganhing khawng hoih, a nek ding zong khat zong kisam lo. Bang hang huh kisam ai tam? Pasian in amah huh ding khat bawlsak ding ci. Pasian in a pasal pen a picin mahmah hang pilna siamna a hauh, hauhna minthanna a nei hang amah kiang pen picing sa lo. A huh dingin a numeite hong bawl ngiat. Amen. Tua hi ciangin tuni a i pasalte i huhna pen Pasian sawlmanna hi. Amen. Hih teng pan i ciah ciangin ah i pasalte huh ngiat ding maw. Biakinn ah pai ding ciang hiah na khedap ding. Hiah na puan ding ah i hi ngei. Tua ciah i pasalte heh peuhmah lo. Kei bang maw. Tun hih teng kong pai ding pen ni thum ni li na ka pasal puan ding tai sitset khin. Hiah ka tapa ding, ka tanu a, hiah fek a khai diudiu. Na kikhop uh ciang hih teng ah na silh diu hi. Tua pen Pasian in ei tua ding a hong bawl hi ve. Pasal a huh ngiat ding a hong bawl. Tua ciangah hih teng pan i ciah ciang sa ding tung leh na vek ua na pasalte puan ding na taisak uh. Na but, na but ding hiah. Na nek thaih tawh a kilaih sitset in na koih ding hi ci leh kua heh peuhmah ding na ci uh na. Ui ka zi. Hih bang zi ka neih lungdam taktak hi ngei ci kei hi teh mah. Ei na tun. No women ministry te pai kei ding na hi uh leh. Tawldam in ci. Inn sungah hun hun kei ngam lo hi. Hong kici thei e. Tua hi ciang maw, i pasalte huh ngiat ding, panpih ngiat ding, dong hi leh maw. Siapa bang hi leh, hun khat pai ding leh, hong zui, hong zui, ci lo lo den ke. Bang hang a hong zui, khat ding, hun ci ta, hun ci ma. Ama tang kha pen lo i ciang maw, ama nuam sa lo he. Nuam sa lo i ciang ma, ama kia kisam ta leh, ei pai kha leh. Tua hi ciang maw, i pasalte pen huh ngiat ding, i pasalte pen panpih ding. Pasalte huhna in ah Pasian thumanna hi. Tua khit ciangin ah Mangkangte in ah pasal gualzo khempeuh i lungah zi hoih khat om hi ci hi. Tuni in ah Hih tengah pai khempeuh ahi zong online a ngai khempeuh Topa in ah zi hoih pasalte a gualzawhpih mimal kim hong hisak ta hen. Amen. Tua ciangin ah hih numei i cih mahmah pen a khiatna pen huh hi ngiat hi ci maw. Hebru pau ah Ezer kici in ah tua a khiatna pen in ah haksat hun in ah gualzawhpih. Haksat hun ah gualzawhpih ci, i pasalte khawng haksat hun khawng a heh heh in ah na tua cih lawmlawm. Tua na tua cih lawm ai te. A bang ci lawmlawm. I cih leh haksat hun ah gualzawhpih hi diam? Hi lo. Aw, tua maw. Ci in ah thu nget ding mate. Amah Pasian tungah thu ngetsak ding mate. Aw, nang tua ci maw. Cin kam kum tawh hopih ding thu ngetsak ding mate. Hih US President a 32na Franklin Roosevelt a kici maw. Tua pen in ah, aman polio natna nei, polio natna nei in ah wheelchair tawh pai. Wheelchair tawh pai kawikawi in ah a zi in sawn kawikawi. In ah US gam ah kum 14 sung kumpi sem thei hi. Bang hang, a zi in huh, a zi in panpih ahih manin ah kumpi kum 14 sung sem thei hi. Ei hangin ah i pasalte in a nasepna minsiat a thuak zaw diam? Pahtawina a thuak zaw diam? No le no na kingaihsun lo maw tuni in ah. Ka cih nopna maw tuni pen numeite, women ministry ciang numeite bek hong si hi ngei maw. Pasalte zong na nuam lo ka. A bang siang a lem le pai kei a le, tu lian. Tua bang cidamna khat lai le. Ni lai cidamna te sama, na ni na di ma ha ta bol pa ki le. Tua na, Lai Siangtho sungah Samuel masa lian 25 i le hak Abigail ding. Abigail pen a mel hoih in a tei siusiu numei khat hi ci. A pasal pen Nabal in a hai tuttut pian maw. David in a hun a nget ciangin a David in nidang a pen amah pen huh e, Nabal pen huh den a ganhingte in a mite in a laksak lo in a man huh. Ahi hang a David in huhna nget cih ciang a, tua na David in kua hi a ken thei ding ci na amah, huhna na pia lo. Tua ciang a David heh lua ciang a, hih Nabal le a innkuanpih teng that ding a cih ciang a, Abigail pen, oi, ka pasal hi a le, ci na, letsong tun semsem in a, David mai-ah va tai in a, bok in a, hial in ci. Hih thu a maw. Ken hoih ka sak mahmah. Na pasal a khial lam na khit a leh, hei nang khial, bang hang tua ci lom lo ciang, na kawk sang maw. A khialpihte, i pawlpi sungah maw, ei, pastorte zi ei zong a, upate zite pen. A kitawngte, tuate kikal ah palai a sem ni. I pawlpi mite khat i pasal tungah lungkim lo. A lungkim lohna khat i thei leh, ei va pai ding e, aw, tua pen maw. Hong thum ei, mate, hong maisak aw. Ei numeite na, i pasalte le pawlpi mite kikal ah, pawlpi mi bek hi lo, i tate le i pasal kikal ah Abigail hong a palai a sem ding hi hang maw. Topa in a telsiam dingin thupha pia ta hen. Amen. Peter, hih i vekin simkhawm ngiat ni guai. Peter masa lian 3 a neu 1 pan 2. Tua mah bangin zite aw, na pasalte uh Pasian thu um lo ahih khak leh, na gamtatna hangun Pasian thu a up theih nadingun na pasalte uh thu na mang un. Kampau kul sese loin na gamtat hoihna uh a muh uh ciangin Pasian thu hong um ding uh hi. Amen. Hih kampau kul vet lo ci, i pasalte i cih takah i dingin i lawmte na cin a, ei pen nungkum a pen lel hoih buang cing san ban hi na, tukum pen khat behlap ci. Pasal a it ngiat, sese, tua hi na, i pasalte pen zahtak ding hi na, it mahmah ding. Hi lehang, kam khat zong pau kul vet lo ci, nang kikhawm o, Seven Day hong suak o, ai kei le, cih kul vet lo ang kikhel ding ci. Tunin hih teng pan i ciah ciang maw, i pasalte i bawl dan khel ni maw, kei a kipan maw, kei zong kicing lo i heh ciang mah maw, khat veivei. Halai sai, i lo nuam lo ne. Hi teng pen kei a ding a thupi teng, a thupi pen teng ka hi phiuphiau na. Hi teng a ding a pen, amau i ong muan penpen kei. Mate, i tate a ding a ong muan penpen, i pasalte zong ei van a muan ong tuan lo. Tua ciang a i pasalte a ding thu le sak le a ding. Hi teng a missionary a pai maw, hi pen. My Bible first, hi primary class te a, tua sung pan ka sim hi maw, hoih lua, hi Hannah More kici pen. Bethel Creek ah 1867 kum a piang taktak thu hi maw. Amah pen missionary a pai hi na, a tungah pen amah i ei pawl hi lo maw, Seventh Day upna nei hi lo. Tua ahi hangin ah mi khat in ah laihawm na pia e, Stephen le Mary Hooker kici maw, tua pen ah laihawm hi, Sabbath thum a laihawm pen a na piak ciang a, amah missionary a pai masakna pen ahih leh Oklahoma Indian te kiang pai, tua khit ciangin ah Liberia ci-in ah Africa gam ah tagahte kiangah missionary a pai ve. Tua missionary a pai kawmkawm ah Lai Siangtho nisim a simsim in ah bang thu mu kha hiam cih leh Sabbath thuman mu kha, tua laihawmna tungtawn a. Tua ciang aman hih Sabbath cih pen a man hi lo maw, Lai Siangtho ah kigen hi lo maw ci-in ah aman a missionary paipih maw, Mister Dixon kici in ah. Tua pa pen kiangah a gen ciang a, aman zong, aw, hih pen Sabbath pen Pasian tawlngak ni hi mawk lo maw, en Sunday bang hang tawlngak ci-in ah amau kikhel. Amau kikhel ciang a, a pawlpite in ah amah, nang Sabbath thu tak ni na hih leh manlang takin hong ciah kik in ci-in US a sam kik. Tua ciang amah zong lungkim tak a US a hong ciah kik. Tua US a hong ciah ciang a Bethel Creek ah tua U Vung Buai te omna maw, tua te mah tua lai-ah pen i EGC office pen tua Maryland a om pen Bethel Creek ah om tua lai-ah. Tua ciang amah zong hih teng hong ciah ciang a maw, lungdam lua, aw, Pasian a it, Jesu a it taktakte tawh kimu kha ding ci-in ah Bethel Creek ah EGC ah va pai in ah, makaite na awlmawh lo. Bethel Creek ah a kikhopna mite na awlmawh lo. Bang hang hiam cih leh amah, aman puan hoih zong nei lo lo, tu mah ei bang i puan hoih lianlian te ziahziah. Puan hoih zong nei lo lo, bang hang hiam cih leh maw, aman a sum teng pen missionary sepna zang hong ciah ciang a nasepna zo nawn lo e. Nasepna zo nawn lo e ciang a, a nek ding zong om lel lo. Ahi hang aman laihawm bekbek piapia in ah, tua hang a amah pen om nipnep in ah. Tua ciang a amah nek ding om nawn lo e ciang a, hih a pastor maw, a pastor lui pa un ah, Hannah aw, nang Sabbath thuman na tangko kei ding a leh ka inn ah hong om in ci. Tua ciang a amah zong a cih nading thei lo, homeless tung ding hi ta ciang tua pastor te kiangah va om hi ci. Hih thu pen bang hang zahtakin ah khasiathuai. Ei, Jesu a um ngiat, Lai Siangtho tawh za a kituak ci pen bang hang a, hih a cimawh khat pampai kha maw te. In ah, i Ellen G. White in hih thu a zak ciangin ah Bethel Creek a makai teng khempeuh tai kawm in ah laikhak hi ci. No, na biakinn te uh hoih lel lan, na music te uh gin ngai mahmah, Pasian phat na ngai nei ci. Ahi hang a, hih a cimawh khat awlmawh kha lo hi uh teh ci-in ah tai hi ci. Tuni in ah Ellen G. White a nungta lai hi leh ei bang ci tam? Bang hi a na buaipih uh hong ci tam? Mate, tua hi in ah, hih thu a i ngaihsut mahmah ding. Tua zongin ah Mister Dixon a kici hih Hannah i a lawm khat pen tu Australia Seventh Day Adventist thu a puak masa penpen hong suak hi ci. Amen. Tua hi ciang a laihawm khat thupi lo, lai i hon ding ciang a, deuh controversy khawng khawng in ah, kua man zong sim pek tawh, gen teh, i hun bei, i tha bei. No, en lai i sim loh hang in sim nuam hi ve. Mate, tu in ah ka pawlpi uh a maw, i Mangkangte khat hong kikhawm hi, amah i Texas ah zong kikhawm hi, ko kiangah nai khat le lam bang a pai. Aman Sabbath ni kikhawm, ko a gam lam pan hong kikhawm tau in ah aman nisim a ahi thei sunsun a The Great Controversy te inn khat khit inn khat va hawm kawikawi in ah, inn khat ah a lut a leh, ko hih thuman pen maw, a na zongzong laitak hi ve ung. Hih thuman, hih laibu ka muh khak uh lungdam e ci-in ah sim in ah, ei pawl hong suak inn khat. Amen. Tuni in ah ei i kam tung zong gen thei lo, Mangpau zong siam lo. I gen thei lo hang, hih laihawmte mate, mi pen ei Zomite dan hi lo mate, amau lai sim nuam, Mangkangte bang maw. Tua ciang a, hih laihawmte khawng, gas station khawng i pai ciang a, mi khawng, "Hello, ken letsong kong pia thei na," ci pia zia, tua ciang an sai khawng tu ciang i lawm ti khawng piang a, ko ding le, pia zia. Tua pen ei na Pasian nasem hi zia, na ci uh hia. Tua pen i pau sang zong pai zia lai, letsong pia ding ci. Letsong hi leh hia, bawng nai kual khat nong kideih. Tua ciang a, ken laibu khat nei letsong nong pia nuam, nong pia nuam ing. Mate, tuni in ah i ci thei diam guai. Kei bang maw, siapa tua ci den kei ta ken a tung a maw, hih lai ka sim a maw. A bang hi gin hi nang zong lang lang lai. Khua zin ding hi leh la box pi khat tawh pai lang lang. A bang hi mawk na le ci kei leh. Ai hong hih lai ka sim ciang maw. Laihawm pen i a manphatna thei maw. Ina, tua hi ciangin ah, den a maw, mi tawh kizopna zong thupina pai lai ni, mi tawh kizopna. Tuna maw ei, i Seven Day ci-in ah, khat vei lai ka phut kha thu gen ning maw. Ka lawmte khat in ah, no Seven Day te bel Pharisee te hi mai uh teh. A bang ci maw. Ka lei ka mel hi, Seven Day khat tawh kizuak in ah, nga bik koi tawh nga kizuak ka hia ka ci. Tua nga bik Pasian zong nei kei, kine kei. Zong nei kei lo. Zong nei bek kei ung ko, ka sai zong thei bek kei lo, na le zong ung ci ci. Tua tawh mite Jesu a mu tam. Mu vet lo ding mate. Tua ciang a, i gamtat in hia midangte in ah mate. Hia Mate lian 5 neu 16 ah midangte na gamtatna hoih tawh a muh ciangin vantung a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un. Hei, tuna hia lasakna pai ta hi maw. Lasakna. Zani a Manthuah bangin a la hong phuak. Tua la hong phuah ciangin ah, amah pen hih la a kisak laitak amah pen Pasian teci a pangpang hi ziau hi ve. Hih zah kei bang maw, Malaysia khawng a, buaina tampi tak na om luai ciang a kei kikhawm nuam het lo in ah. Khatvei, Sabbath ni pen ka omna om lel ning ei ci, tu in ah, hang a, ka kikhop dong sawt kei ta ci a, biakinn ka pai limlim ning ei ci in ah, biakinn a pai in ah. Tua ni pen kei, a mai zong tu nuam lo, a nawl a nung a tu. Tua ciang a, ka lungsim ah pen suakta lo maw, bang, hih dan ciah tana hong om nem num ci. Hih dan a om nem ai hang a, lam kisa na, Jesu kiang ko ni, Jesu kiang ko. A tuan ki, ka zak a maw ka tui kham thei hi vet lo, tol ziahziah na, oh, kei kiang em ko suan tai kap ziahziah, oh, Topa ken nang sang a midang muang zaw kha. Ken nang kiang, nang hong ko kha lo. Ci-in ah ken tua kipan maw, ka phut kha khempeuh Jesu kiang a ko. Amen. Ni khat, khat ni ciang maw, nupa i ki-it mahmah hang maw, i hehsuah ngaungau hun om na ci-in ah, amau i ong gen khat pen, ka lei diam mahmah, nang bang kisai i cih hun tam lua, bang le tua ciang, i mawtaw hawl kawm khawng a, kei bang zi khawng pai in ah, kei le kei kiho, hei, Sanu nang a tua ci ding hi lo le, nang Pasian ta, nang tua nang ngai hi lo ci. Topa, hih ken tua na ngaihsun, kei maw tua pen heh mahmah in ah maw. Ka heh suak lua, tua pen ka lungsim a hoih lo ahi le kong puah pha o. Jesu kiang ko le hang maw, a den ciang maw, ong dam ziau, na sim ngiat lo maw. Jesu kiang a ko ngiat ding. Mi tungah i khatsiatna hi zongin, mi tungah heh, kei tua hi ong tuang cih mahmah vial pen, amah zong bang kisa hiam. Tua sang maw, Topa ka Topa, tua in kei tuang cih in ah, kei na sa ngaungau, kei a khial ka hih leh, ka mawhna kiphawksak in. Jesu kiang a ko le hang maw, Jesu in tawldamna hong pia ngiat maw. Hi in ah, lasakna pen thupi lua. I kikhop ciang zong la sa sa tu le, suangpi pan tui ko sak ci-in ah hong e la i sak ciang a, i lungsim ah, aw, i Topa pen muanhuai ngiat mate, i natna panin hong damsak Topa hi lo maw ci-in tua teng in ah, i lasiamte bang hampha mahmah maw. Lasiamte bang i en leng hang a mel bang hoih hanhan e mate. Tua den a i lasate bang, a hoih sa dan a la hong sak uh ciang hong hoih hanhan maw. Tua ciang a i lasakna tawh zong Topa na sem thei hi hang. Amen. Ya, naupang pattahna mate. Mate lian 19 a neu 13 a 15 i et ciang a, nidang lai a Topa Jesu lei tungah om lai in ah, nupite in a tate uh Jesu kiangah thupha piak ding deih in va paipih uh hi. tuni-in Jesu leitungah a om loh hangin ah ei nupite, i tate Jesu kiangah paipih thei lai hi hang. Tua le koi dan a paipih ding? Nisim in ah ka tate hun bawlpih den ing a cite in khut hong lam sin ua le. Hei, tampi tak om mate. Thupi lua. Jesu kiangah i paipih nading pen nambat khat ah inn sungah hun bawlpihna, Lai Siangtho sinpihna, biakinn paipihna. Tua khit ciangin ah Bible study te hi zong, Adventure, Pathfinder, VBS cihte. Tuate Jesu thu a kisinna i paipihnate pen Jesu kiangah a paipih hi hang. Pawlkhatte in ah i tate lungkim ding kideih lua in ah biakinn khawng, VBS khawng ahi sangah, hua, kimawlna pai ding, kimawl ding hi den ke. Kimawl saksak, kimawl saksak in ah thu la hin lo, tai tai sak. Cin, inn sungah bek ngong le laih ciangah, cin kimawlna tai tai in a gim mahmah ciang tawl ding bek ciah ciah pi in ah i mu ziau. Tua pen, tua dan ding hi ngiat lo maw, ei pen, i tate pen Jesu kiangah a tunpih ngiat ding nupite hi hang. Paunak a lian 22 a neu 6 ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam piang nawn lo ding hi ci. I tate pen Jesu kiangah tunpih ding hi hang. Zingsang tungin hiah, zingsang, Pawlpi Thulamlang bu nihna laimai 210 ah, ni khat bekbek leitungah a nungta lai dingin kingaihsun inla, na tate thu hilh in, na tate a ding thu ngiatsak in ci. Na kingaihsun maw, ei teng zing ciangin si ding ci mai mai le, i tate kiang bang i gen tam? I tate kiang bang i gen tam? Thumang unla, Jesu nambat khat ah koih bo maw? Mi tawh kilem sawm bo maw? Mi mawhna maisak bo maw? En i maisak zo lo a. Kici thei. Tua hi ciangah, ei nu le pate zong pen mi mawhna maisak bo, maisak bo ci amau gen, amau zakna. A lai sai siang lo ve, i siang tang tua ci nai kile, i u papa ve tua ci. I gen gen a le i tate zong, ka nu zong tua ci ve, ka nu tua ci. Ei pen example ding mate, i nu le i tate a ding a, tua hi ciangah, i tate leitungah ni khat bek a nungta i lai dan ding a, i tate a ding thu ngetsak dingin ah, panpih ding hi hang. Hih Daughters of God a cih, hih Pasian tanute a cih tua laibu ah, hih ka sim khak ciangin ah, ka lungsim hong sukha lua maw. Ina, Samuel pen kum 3 sung bekbek a nu in thu a hilhna hangin, siampipa Eli i a tate lampialna panin ah zui kha lo hi. Amen. Kum 3 mu cu zong kah nai lo, a nu in thu a hilhna hangin ah hih leitung siatnate tawh kipawl kha lo hi ci maw. Tua hi ciangin ah hiah, dena, zingsang in ah siama Zing Khek in hong cina hiah. Ko bang hi leh naupangte pen hiah, nursing home te ah la sakpih zel in ah, khukdin in ah khat khat ta thu ngetsak. Kei bang maw, nursing home ah pai in ah, a lamdang Pasian nasepna cin maw. Mi pen Mangpau a thu ka ngetsak mi pen kei hamsa sa mahmah. In ah, tua pen, hih nursing home ah ka pai naupangte tawh la sa in ah. A siama nu in ah, hiah na tun la, a kisapte amau, prayer request na ngen uh la thu na ngetsak o ci. Ei pau a ngetsak leng a man thei lo sa nu a ma tel ding ci. Tua pen maw, a lamdang dan, thu ka ngetsak a leng pai dandan. Hong pai gawp mang e maw, Mangpau hong suak mang. Amau a tel khol lo hang Pasian tel veve. Ka cih nopna maw, hih nupite, mi pai zong amah lungdam lo. Aw, kei pen Pasian in hong ompih cih phawk ing. Pasian vantung mite nang hong sawl hi hong ci e tua. Peter nu in maw. Tua hi ciangah, hih cimawhte, mate tuate kiangah, i thu va ngetsak thei hi hang maw. Tua khit ciangin ah thongkiate vehna cin ko kiangah bang gai man ahih leh Thursday nisim pen thongkiate kiveh thei in ah, tua tengah pastor te pai thei. Tua hih thongkia pen a thupina ah bang hiam cih leh, laibu pu leng amau cim lo mahmah i ciah maw, i puak peuh kong sa ve. Tua ciangah ei i va pai ciangah, sum amau phone sungah kithun khak thei ciah maw, kei bang siapa kiangah, kei sangah, na sem pai ciangah, tel lo, na guak takin pai ken la, a phone sum ding 20, 30 ta, tel lo, pua den o, ci la. I ciak ciah amau nuam mahmah maw. Thongkia ngei khat, ko ompihte maw, ka lawmte uh bang hi leh, ka thongkia laitak a sum hong kipiate pen kei a dingah, ka khantohna ka mangngilh ding hi lo ci e. Tua ciah maw, thongkiate zong ei nupite na veh thei mate, tua khit ciang community service ci-in ah, ko, hiah i khua sungah maw, phak khawngah ningte ahi zongin va pai in ah va tawm hi lel, va hah hi ngiat maw, tua dong Pasian nasem dah a tomin gen hi maw i hun cing le. Tua hi ciangin ah, sang kah zo lo naupangte, damnial tute panpihna cin ah hih pen ken vei lua. A kiphat zo hi lo, Pasian in ah, thupha hong pia in ah, seh sawmsa seh nih ka piak uh pen, a kung nga, a kung guk bang hong cing ta in ah, hih seh sawmsa seh khat i piak hi ciang seh sawmsa seh nih pen, Pasian nasepna ngiat ding a zang ding maw, ko bang leh, Pasian nasepna zang leh. Kawlgam ah i sanggamte tate, tagah ahi zong i sanggam lo maw, i mihihte tate, sang kah zo lo a, khuano ah a om tampi tak om. Tuni in ah ei numeite in ah hong gen nop ah, hih ei tate zong thupi lua maw, thupi mahmah. Ahi hangin ah hua, a mong khat ah maw, i hih zawh zahzah, gentehna in ah, kum khat in ah ken, ka anpal, mate, ka anpalte nih sang naupang, mi bang le te maw, tuate a dingin ah khawlsak ning, ahi zongin ah tua danin ah zong Pasian na sem thei hi hang. Tua khit ciangin ah hihte biakinn nasepna, biakinn, hih biakinn ah i tut nading a hih pakte khawng khat in a na gualh kul. Tua khit ciangin ah tutphah teng na gualh kul, inn na thiat kul, ek a na hak kul. Tuate zong ei Pasian nasepna e, na ci uh na, en thu i gen theih zuahzuah loh hang, la i sak theih loh hang, tuate hih theih, i na ciat theih loh bel om lo ding mate. I tua i ciangah, i hih theih bangbang biakinn kuana, tua khit ciangin ah nek khawmkhawm i nek ciangah, hei kei seh kei ko, kei mi mai ding nuam kei ci hi lo. Aw, Topa in ah kei hih sem dingah kei hong teel, ka lungdam si. Vanlele a bawl Pasian in ama nasem dingah kei panmun khat hong pia. I kilau mahmah ding e, ki-angtangsak mahmah ding mate. Tua hi in ah, ei nupite in ah biakinn kuana ahi zongin ah nek ding nei lote, phawtlak khawng ah Sabbath ni sim ko, ko bang hi a phawtlak nei. Tua an penpen puan den in ah nam li nam nga pua, bang hang hiam cih leh, tua an i puak pen, i lungsim ah i ngaihsut ding a maw, ken Sabbath ni an ko man ta. Aw, tuni pen Jesu pen kei kiangah, Diamond SDA biakinn ah Jesu hong hawh ding, ken ama ding an a honsak hi. Tua lungsim nei le hang maw, an tampi ti kipia nuam le. An maw, nam li nam nga bang i puak zeizei hang maw. Hih a kicing nai tak maw ci. Ai a, tampi ti kipia nuam maw. Tua i ciangah, i na khat peuh i ciangah, ken Jesu a ding a sepsak hi ngei ci maw. Tua hi le hang tua in ah thau ding mahmah hi. Aw, nai, khat le lam ciang ding maw te, nai lo la tawm cing gen lai ding hi pen. David le Caesar tua i thu tawm hong gen nuam ing. Hih pen Atlanta a oi te maw, amau kiangah khat vei gen khin, ko ka, Living Gospel maw, tuate tawh ka pai a, ken khat vei gen khin, ahi hang ken hoih sa lua. Hih pen bang a, bang hang gen nuam deuh ka hiam cih leh, nung a Pastor Thang a nusiat ciang a pen, leitung ah bang hang a a mi kitata, Pasian thu hawh a tangko a, a siamtata Pasian in, bang hang a la sese hiam? Amah nungta lai leh, Pasian minthang zo lo ding hiam? Ci pen ken ngaihsun in ah, tua ciangah hih thu pen ka lungsim ah hong kilawng in ah, hih thu hong gen nuam ing. 1921 kum in ah, hiah Sweden gam maw, Stockholm tua khuapi ah David le Sylvia kici tua nupate om hi. Hih nupate pen a zi pen la siam mahmah. La siam mahmah in ah, ahi hangin ah, aman a minthanna, la siamnate, la khawng sa le aman sum tampipi ngah ding. Tuate nusia in ah, amau pen Congo gam, hih Africa gam maw, Congo gam ah, Pasian nasem ding missionary ding in ah, hong khensat uh. Tua hong khensat ciang a, amau tawh missionary a paikhawm dingin ah pastor nupa kop khat maw, Joel Erickson a kici, tuate nupa tawh hong kimu in ah, amau nupa kop nih pen missionary pai dingin ah hong paikhia. Tua a tun uh, a pai nading mun uh a tun uh ciangin ah, a pai nading uh a hausapa na pen, no Pasian thu hong gen lo cin pen, ko i Pasian pen heh lo ding ahih ciangin hong gen kei un ci. Tua leh amau zong thu ngen ni la ci-in ah, hua a khua i a gal khat ah leibuk khat lam in ah, tua tengah amau giahphual hong sat in ah tua tengah hong om. Ni, suapi ding om i ciang a hih Pastor Erickson te nupa na, bangbang hi leh ko na ciah kik mai nung, i mission phualpi ah na ciah kik mai nung ci-in ah amau ciah kik hi ci. Tua ciah kik hi ciang a David le Sylvia te pen, amau Siva kici ding maw, Siva ci ding maw, a min zong, na ut peuhpeuh na ci mai uh. Amau na sem a tua bukno sungah hong om maw, tua bukno sungah hong om ciang a, ngethiak hong vei. Ngethiak hong vei, nek le dawn a kicing lo. Tua banah nau pai lailai. Nau pai ciang a, amau zong a ci ding thei lo na om om. Tua le naupang no pasal no a neu kiukeu khat i amau kiangah aktui zuak a hong pai belbel hi ci. Tua aktui zuak pen amau zong aktui na lei in ah tua naupang no hi, Siva in ah, Siva ci mai maw. Tua in ah, aman Pasian thu na genpih maw, hih Lai Siangthote na simpih ahi thei dandan a aktui na lei in ah, tua na Pasian thu na hilh den hi ci. Tua le, a nau suah hun hong tung ta in ah, a nau suah khit ni 17 ciangin ah amah pen hong si maw. Tua ciangah a pasal pen, David pen, bang hanga Pasian in ken ama nasep nadingah hih zah taka hanciam, bang hanga ka zi hong sisak lailai zenzen hiam? Pasian pen itna a nei lo, deihsakna a nei lo, mihingte a guat nuam Pasian hi. Ken hih Pasian pen deih nawn keng ci-in ah, hua a gamah hong ciah kik vingveng hi ci. Tua ciangah aman a tanu maw, amah a zi a suah ciang numei khat hi-in ah, Aina kici in ah, tua a missionary paipih Pastor Erickson te kiangah a tanu hong kepsak un ci, aman a tanu a. Tua khit ciangah amah pen zu le sa tawh kidim in ah Pasian phawk nawn lo, Pasian taisan. Tua khit ciangah hih Erickson a kici tuate pen kamsiatna tawh an ne khial in ah hong si leuleu. Tua ciang a tanu a kem ding om lo. Tua ciang a tanu kem ding om lo ciangah hih USA a om missionary a pai mah khat ahi, Pasian thupha tawh missionary a pai nupate in ah, Anna kici le Arthur a kici maw, tua nupate in ah, hih a tanu pen hong kepsak. Tua banah, amau sang kahkahsak in ah, boi hong ngah, pasal hong nei. A tom a gen ni maw, i hun sau ciangah. Pasal hong nei ciangah bang kua tawh hong kiteng kha hiam cih leh Pasian nasem mi khat tawh hong kingah kha. Pasian nasem tawh hong kingah khak ciangah amau, Pasian nasepna pan a vacation lai in ah, oh, ka pa pen koi ciang a om ai tam, ka pa pen nungta lai tam, ci-in ah aman a pasal tawh a pa kia, a pa a zong dingin ah a gam ah hong ciah hi, US pan maw, Sweden gam ah hong ciah. Tua a ciah ciangah, a pa in ah zu le sa tawh na kidim, amau ni nga sung bang zong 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 in ah kan kawikawi, kan kawikawi in ah mu lo. Tua ciang a ni guk ni ciangah a pa mu ta. A pa a et a leh, zu le sa tawh, a sin keu ta maw, sih ding bek ngak a na om. Tua a om ciangah, ai, na, a pa pen pom in ah, "Aw, pa, Topa hoih si e, ken nang, Topa kiangah thu ka ngetnget pen ngah ta," ci-in ah kap gawp in ah a pa pen pom gawp hi ci. A pa in ah, "Kua e a hoih? Topa maw hoih, hoih lo. Topa hoih lo hi. Ka zi hong sisak in ah ka innkuan ah hong khen Topa hi. Topa pen hoih lo hi," ci. Tua ciang, "Hi lo, pa. Hih tua missionary na pai lai uh a, ka nu in ah naupang keukeu khat pen aktui hong zuak a Pasian thu a hilhhilh pen maw, amah na bawl semsem, tua upna pen na nei sawtsawt in ah, tu in ah Honku gam ah amah tua pa pen pastor hong suak in ah, amah hangin a khuabup un ah Christian hong suak in ah sang tampi, zato tampi kilam hi," ci. Tua a zak ciangah a pa in ah, "Aw, Topa, ken nang geelna pen ken thei kha lo, nang geelnate pen thuk lua in ah, pote i khuak in a bat zawh ding hi lo maw." Tua ahih ciangah, ei zong i nuntakna ah khat veivei bang hang ei sihna natna tuak deuh, ei a mawh deuh maw, hi lo. Hih i nuntakna, hih leitungah i nuntak lai pen Satan in ei hong bawlsia maw. Satan omna, Satan i bawlsiatna ei om lai ciangah mawhna hangah sihna pen pia. Ahi zongin tu-in ah hih Aina pen khatvei amah conference khat om in ah, London ah conference om in ah, tua ciangah pastor khat in ah thu gen in ah, tua pastor pan thu gen ciangin ah mite khitui luang ziahziah in ah kap ziahziah. Aman tua pastor pan a kimeihsiatna pen, "Kei pen Honku gam pan hi in ah," ci-in kinawhsia. Tua ciang aman zong, "Aw, ka nu sihna hi mawk lo maw tua gam mate," ci-in ah aman zong a kikhop man ciangah va nawhsia, siapa in va nawhsia in ah ahih leh a nu i aktui a zuak a thu a hilhhilh pen na hi. Tuni in a maw, en Pasian geelnate pen en tel zo lo. Pasian in a i, bang hi a, ei dena i Lai Siangtho bul pawlkhat khawng in kuan khia a tu in khai ciang a pom in lungdam in kikona tawh i nang ciah ding hi ci mate. Hih leitungah pen ei a nuamsa den ding i vet lo. Ahi hang hih kahnate pen tawmvei ding hi zia. Ei i lamet ahi a leh vantungah i khan tawntungah Jesu tawh omkhawm ding, i kingaihte tawh zong kimu kik ding mate. A tawntungah kikhen suak ding hi lo. Maw, ina, en bel thu khawng i gen ciang ahih kei leh effort khawng bawl ina ahih ciangah mi bel hong piangthak ziahziah pah ding ina ei pen i daupai hanhan ding khawng ki-ut e. Kua ut lo ding maw, ahi hang Pasian ina ei a dingah pen a hoih penpen, a hoih penpen hong geelsak den maw. In, i nisim nuntakna pen Jesu tawh kizom den a, Topa aw, nang kei a dingin a hoih pen hong bawlsak den hi teh. Mate, Topa lungdam ing ci-a Topa tawh haksatna i tuah semsem ciangin hih pen i haksatna pen khatvei ciangin a vantungah i kham lukhu ding hi maw. I Topa in a maw, i lungsim ah maw, Topa tengsak ngiat ding maw. Hih i vekin simkhawm ni, Korin masa a lian 15, a neu 58. Topa sungah hanciam taka na sepsepnate uh a mawkna hi ngei het lo hi. Tuni in ah, ya, sianu hong om maw, sianu Ruati. Amau ei kiangah hamsa tak piang pai. Tua a sepnate pen Topa in ah guaksuaksak lo ding hi maw. Leitungah i khitui tawh i vawh khaici ahih leh lungdam takin ah vantungah i thamante sang ding hi hang. Nitawp ni ciangin ah thukhenna hun hong tung ding ci maw, ya, Mate lian 25, a neu 20 ah. Thukhenna hun hong tung ding a, tua ciangin ah kumpipa in ah kong it ka tate aw, hih lamah pai un ci-in ah taklam le veilamah, ziatlam le veilamah hong khen ding hi ci. Tua hun ciangin ah ka gilkial laitakin an nong pia uh a, thong ka om laitakin ah an nong vak uh hi. Puan ka neih loh laitakin puan nong pia uh hi, hong ci ding. Na ut uh hia guai? Kuamah zong ei a ding bekbek hi hi kei na, mi khong kuan lal te ngei lo, ei a en la hausa hau di zu sungah kiciang vetvat. Mate, tuni in ah maw, i lungsimte Topa in ah hong lawm kim ciat ta hen. Mi pawlkhatte na ngaihsut bangin ah Topa kamciamnate hong tangtung hak hi zenzen lo hi ci. Note khat bekin siatna na thuak khak ding uh deih lo ahih manin ah, na vekpi un a kisik ding uh deih ahih manin ah, Topa hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi ci maw. Hih leitung pen sem ah amah i ip lah ding khat zong om nawn kei mate, Topa Jesu khat vei bang maw. Mun khat a leng gal kido ci zel, tornado om ci zel, zin ling ci zel, hih leitung pen lungkhamna bekbek, siatna bekbek, ahi hang Topa pai nai lo, bang hang, en i sep ding lah sem nai lo. Mi Pasian thu a thei nai lo tam lo mahmah lai ciangin Topa tuate khual kei kai, ei mahmah zong kisik ngiat nai lo ciangin i kisik ding pen Topa in ah hong ngak kei kai lai a hong pai nai lo. Ei i kisik a na tampipi i sep a leh Topa Jesu pen a sawt lo a hong pai ta ding hi. Tu-in ah, ka lawmte tawh maw, tawpna dingin ah hih la hong sa nung. Hong pai bo le guai.